Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Di pagi Ramadan yang ke-7 ini, mari kita sama-sama kembali memanjatkan ucapan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala masih memberi kepada kita kesempatan hidup. Alhamdulillah, Allah masih menitipkan di batang tubuh kita nikmat sehat, taufik dan hidayah menyertai batang tubuh kita. Dengan bermodalkan 3 faktor nikmat, khususnya taufik dan hidayah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, di tengah-tengah kesibukan kita masing-masing, di tengah kecapean kita masing-masing, bahkan di tengah ngantuknya kita, dan di tengah urusan dan kesibukan kita, alhamdulillah dengan anugerah taufik dan hidayah, semua itu dapat kita atasi dan dapat kita berkumpul dan berhadir, sekaligus kita memperbaharui niat dan i'tikaf. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam ini masjid, sunat atasku karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala pengasih dan penyayang menerima kegiatan kita seperti ini khususnya, dan umumnya kegiatan-kegiatan kita di bulan Ramadan ini. Amin ya rabbal alamin. Karena ibadah yang kita kerjakan itu walaupun sedikit, tapi diterima oleh Allah jadi banyak. Daripada banyak kita beribadah tidak diterima, tidak ada artinya. Sekali lagi, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa ta'ala mengikhlaskan baik pembacaan Yasin, idza waqa'atil waqi'ah, tabarak, tahlil, nuntut ilmu, dan lain-lain kegiatan kita. Mudah-mudahan diterima Allah Ta'ala. Amin. Hampir menangis batin kita pada ketika membaca doa selesai tarawih. Di situ kita menyerahkan ibadah kepada Allah. Allahumma ja'alna fi hadhihi al-lailati asy-syahri syarifatil mubarakati minas su'ada'il maqbulin. Wa la taj'alna Allahumma minal ashqiya'il mardudin. Minta terima. Jangan dijadikan ya Allah kami Ramadan ibadah yang kami kerjakan ini minal asqiya, dari orang yang celaka, mardudin, lagi ditolak. Kami menginginkan ibadah kami ya Allah su'ada maqbulin, untung lagi diterima. Bukan itu saja doa kita malam-malam tarawih. Selesai kita mengerjakan sembahyang witir pun kita berdoa. Allahumma Rabbana taqabbal minna salatana wa siyamana wa qiyamana wa takhassu'ana wa tatarru'ana wa ta'abbudana وسائر أعمالنا ولا تعذبنا يوم القيامة إنك أنت الغفور الرحيم. Ya Allah, terimalah puasa kami, terimalah sembahyang kami. Lihat, minta terima.
Satu kelingahan kita ibadah cuma kerja selesai. Terima kadanya kita kada memperhatikan. Walaupun wewenang terima dan tidak wewenang Allah, tapi Allah minta kepada kita supaya ibadah begini caranya yang kita kerjakan. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita. Mudah-mudahan Allah menerima kegiatan kita. Amin ya rabbal alamin. Maka itulah Pak, Bu, mudah-mudahan kita diingatkan Allah pada ketika kita berbuka puasa. Daw, nging, kurma 3 biji. Setelah membaca ya azimu ya azimu ya azim, anta ilahi, la ilaha ghairuk, اغفر للذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم. Ngam, jangan berbunyi ngam, jangan. Caka dipandir tuh cap, lap. Selesai 3 biji, jangan kegiatan yang lain dulu. Batunduk, hampir menangis batin kita. Ya Allah ya Rabbi, sambil membaca lidah, Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu dhahabat dhama'u wa batallatil urqu wa thabbatal ajru insyaallah. Ya Allah ya Rabbi, sampai disinilah kemampuan hamba mengerja perintahmu puasa ini. Ulun kawa kayak ini aja ya Allah. Ulun kada kayak orang alim mengerja ibadah ini ya Allah. Banyak kekurangan ibadah ulun ini. Ulun mengaku ya Allah, puasa ulun kada kayak orang alim. Ampuni ulun ya Allah. Tarima puasa ulun ini, tarima ya Allah. Ini pun jakanya kada engkau menulungi ulun kada kawa. Tarima ya Allah puasa ulun, tarima ya Allah. Tugawian imbah makan kurma membaca Allahumma lakasumtu. Pertanyaan, 6 hari sudah puasa, kayak itukah kita berbuka? Itu dijawab di dalam jiwa masing-masing. Ibadah ulun ulangi, kalau diterima walaupun sedikit jadi banyak, daripada banyak tidak diterima, ada artinya. Hanya anak mulai kemarian kainana, mun ingat jo tuh pulang. 6 hari belum lagi. Bujur aja lah. Bujur aja lah. Alham. Nah, untung datang nang kainana. Insya Allah kada rugi. Yasin tak baca, Idza waqatil waqiah tak baca, Tabarak tak baca, Mama Abah diganang, iktikaf sudah. Insya Allah kada rugi. Insya Allah kada rugi. Kurang lebih 3/4 jam lah kita babacaannya. Babacaannya 3/4 jam, 1/4 jam atau 20 menit Yasin, Idza waqatil waqiah, Tabarak. Bulikan kita masing-masing usaha. Ilmu penting. Lalu apa yang kita bicarakan supaya terarah? Ulun salut lawan pian-pian ini. Salut ulun. Jauh-jauh datangan alham. Bahkan dinilai kada kurang kegiatan kita daripada di luar pada bulan Ramadan. Nang kayak ini orangnya banyaknya, sulit kita mengumpul. Bujur kada? Allah membuka akan taufik hidayah. Alham, syukuri. Urusan pahala itu urusan Allah. Kita jangan meminta pahala lawan Allah. Kita kerja terserah Allah Ta'ala aja. Serahkan lawan Allah Ta'ala. Cuma satu, minta tarima. Minta tarima tuh iya mulai berpahala juga. Nah, mulai sudah. Biar aja orang memadahkan apa mendengari guru bakri itu berdaramian aja, biar aja. Insya Allah ada aja manfaatnya. Kisah dulu kita. Kayak dulu belum dapat ilmu lagi, ibadah sudah bang. Bulan puasa nih Pak Ibu babacaan nih kita mendengar babacaan pahalanya ganal banar. Nama membacanya baliuran. Halolong mairit membaca Yasin.
Ya Allah, sidin mah gawe-gawe garonom-garonom aja. Yasin al-Qur'an al-Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim. Itu dirakal mama lakad hakal. Nyamannya orang membawa amal seorang dijut. Tapi kada dapang di sini nang kayak itu, dada baca Yasin tadi. Nang ada, wah ini kada dapang lagi. Ngalih kan babacaan bulan puasa ini langsung lurus dia babacaan, mengantukan. Tukang baca kada paham. Yang akan kita bicarakan hari ini dan minggu-minggu yang akan datang, perjalanan hidup kita. Buka di dalam kitab Tazkirah Imam Qurtubi. Perjalanan hidup kita melalui 5 alam. Ini insya Allah kita bicarakan. Mulai kita diciptakan Allah sampai nanti surga dan neraka, manusia pasti melalui 5 alam. Alam pertama kita berada di alam arwah. Jamak taksir, mufradnya alam roh. 2, kita berada di alam rahim, jamaknya arham, dalam perut ibu. Itu alam rahim atau alam arham. 3, alam dunia. Lihat 5 di tengah paningginya. Alam dunia. Kita sekarang berada di alam dunia, 2 alam sudah kita lewati, akan menghadapi 2 alam berikutnya. Keempat akan kita hadapi setelah kita meninggal dunia, alam kubur. Juga bisa disebut alam barzakh. Kabila masuknya wallahu a'lam. Pokoknya hidup akan menghadapi berikutnya alam yang keempat, alam kubur. 5, alam akhirat atau alam kiamat. Secara jujur dan kita rinciakan nang 5 ini 2 tahun hanya habis sekali seminggu pembicaraan kita. Coba ingatakan dia 2 tahun hanya habis. Cuma tergantung ulun kan, mun sudah kali 5-nya sudah selesai kita bicarakan, lalu dipanjangakan. Nah, lalu dipanjangakan. Ya handap itu tadi. Nya bisa berpanjang. Nginto aja. Ulun tuh mengisahkan aja pulang. Sudah dikisahkan copet, paloi bulan puasa, paloi bulan puasa hendak hari raya, umpat juga ke pasar cuci mata. Ibat juga paloi ini hendak cuci mata juga, tulah ke pasar. Karena hendak hari raya, bibinian ada juga nang jadi copet, hendak mencupit paloi. Paloi ini kan ada berduit, cuma putungan mantap. Jangan duit kantong aja rabit. Kantong salawar. Penggipak nomor 2 tadi. Nang bibini nang copet tadi. Pak menggipak nasa ikong cap menyusuk ke kantong na pak paloi kantong salawar. Kantong salawar paloi rabit. Ganangan duit pinabakumpul nito. Tak kacak anggit paloi. Nah, simpun anggit paloi tak kacak. Ujar paloi maanoy copet, ikam apabila malapas anggit koko kuciake bahwa ikam adalah copet, kacak tarus muhai. Tapak sacupit kacak tarus di dunia. Anggit paloi merangkat bagana. An sadang kalau sudah itu mengisahkan nih. Nah, jadi ada aja yang bagus dicupit orang tenah, tak cupit orang kada berduit, kantong rabit, tak kacak dengin to, bagus aja. Coba akan praktikakan ini hendak hari raya.
Ini pangang disambati orang ulun nenek guru bakri itu aja bertetawaan dari di masjid bujur gitu sidin bujur. Bujur aku kada sarik kada sambati jangan ada apa-apa. Nah, lalu kita membahas yang pertama. Ini masuknya di tasawuf alam roh ini. Alam pertama kita berada di alam roh. Jamaknya arwah. Rahim jamaknya arham. Roh, arwah, rahim, arham. Jamak taksir. Wa huwa ma taghayyara an fihi bina'i mufradih. Yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Roh. Lalu asalnya roh itu mana? Allah menciptakan asal batang tubuh kita ini roh. Dari sumber nur junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-arwahu junudun mujannadatun kata Rasul. Wa mata ta'arafa i'talafa wa mata tanakara ikhtalafa. Di ketika kita diciptakan oleh Allah Ta'ala roh karena sumber dari nur Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana abul arwah wa Ibrahimu abul millah wa Adamu abul jasad wa fi ba'dir riwayah abul basar. Aku kata Rasulullah bapak dari seluruh roh, Ibrahim bapak dari segi agama, Adam bapak dari segi batang tubuh. Roh kita adalah sumber dari Nabi Muhammad, agama kita sumber dari Ibrahim, batang tubuh kita sumber dari Nabi Adam. Jelas adik-adik kita ni orang mulia. Jelas kita ni orang mulia. Roh kita adalah Nabi Muhammad, agama kita Ibrahim, batang tubuh kita ini adalah Nabi Adam. Ketika orang ini termasuk ulul azmi, orang yang sangat diistimewakan oleh Allah, inilah sumbernya kita ini. Jangan sampai tindakan kita menyupanakan orang nang bertiga ini. Jangan sampai pekerjaan kita memberikan malu kepada Rasulullah. Jangan sampai pekerjaan kita memberikan malu kepada Nabi Ibrahim. Jangan sampai pekerjaan kita memberi malu kepada Nabi Adam alaihissalam. Di ketika roh kita diciptakan oleh Allah belum lagi bermasuk ke dalam batang tubuh. Nah, roh itu apa hakikatnya? La ya'lamuhu illallah, tidak ada yang tahunya hanya Allah. Sama dengan Nur Muhammad. Nur Muhammad tidak ada yang tahunya hanya Allah. La ya'lamu haqiqatuhu illallah, tidak ada yang mengetahui hakikat Nur Muhammad itu terkecuali Allah. Lalu pada ketika kita berada di alam roh, roh itu berbaris. Laksana tentara yang sedang berangkat perang, berbaris tentara. Pamata ta'arafa, pada ketika kita berada di alam roh itu sudah kenal mengenal. Pamata ta'arafa, di ketika berada di alam roh itu kita sudah saling kenal mengenal. Lahir ke dunia, ta'arafa, kita akan berkasih sayang. Wa mata ta'arafa i'talafa, kita berkasih sayang. Baikan. Kada bingung. Kada bingung. Orang hulu sungai badang sanakan angkat lawan orang Tamban, orang Anjir. Tak gara-gara taumbai naik ke haji aja. Padahal kan sebuah pertemuan tidak pernah pertemuan. Kenapa maka tak umbai bersama-sama naik haji? Badang sanakan angkat. Jangan bingung. Kenapa? Di ketika berada di alam arwah sudah bababaikan. Tetapi sebaliknya, wa matatana karo ikhtalafa,
Di ketika berada di alam roh itu sudah beringkar-ingkaran, kada bababaikan, bababalakangan, lahir ke dunia. Tanah karo, maka beringkar-ingkaran bakal lahir. Kada bingung kita. Abah lawan mama, bah bacucu arau kada bababaikan. Bemasak balain, rumah sama-sama, ganjil kada. Ada kada Rusia nang itu. Badang sanak kada bababaikan, ada kada Rusia. Jadi kita ini aku bingung. Kita ini bingung. Lagi kakanakan sama-sama lawan abah mama, ya Allah. Sakalambu sama badang sanak, bakal likiran sama badang sanak, basimban balasam sama pada badang sanak, bibinian sama pada bibinian lelakian, sama pada lelakian. Umat damai, aman, rukun di rumah tangga. Pak abah mati, pak abah mama nang meninggal dunia, nang lakinya babini, nang lakinya babini, nang bininya balaki. Sakalinya sama pada Tuhan kada berawaan. Bingung. Lagi kakanakan beragapan sakalambu, lagi kakanakan balasam, lagi kakanakan basimban sama-sama babaya pak sama pada Tuhan, nang lalakiannya babini, bibiniannya balaki, sakalinya kada berawaan. Bungul pada kakanak. Bujur kada? Ada aja kah orang nak ada berawaan bedang sanak? Ada aja kah? Oh, banyak di Banjar sekalinya lah. Kan pian juga menyambat. Itu kada bingung. Wa mata tanakara ikhtalafa, kalau wa mata ta'arafa ikhtalafa. Nah, lalu kita sedikit masukkan bahwa roh kita ini sumber dari nurnya Rasulullah. Musyahadahkanlah nur itu pada ketika kita beribadah. Fanakanlah diri kita waktu beribadah, kita tidak ada yang ada hanya nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan. Disinilah akan mendapat martabat ikhlasul arifin, ikhlas yang paling tinggi karena tidak ada pengerasaan dirinya lagi, nang ada hanya nurnya Rasulullah. Di orang berjalan di alam nur, mengaji di nur Muhammad, bukan mengaji lawan Muhammad nur. Inilah yang pernah diceritakan oleh abah guru kita di Sakumpul lawan Al-Fakir. Beliau mempraktikkan, memfanakan nurnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejak berusia 7 tahun. Tujuh tahun sudah memfanakan nur Muhammad itu beliau tuh. Alimul alamah napatia Muhammad baikong. Napatia orangnya yakzatan lawan Rasulullah. Mulai usia 7 tahun tidak lagi memandang diri nang ada hanya Muhammad pada pandangan batin. Sulit diperdalam, sulit. Kalau orang berjalan dari segi zikir memandang tauhidul af'al, itu kan dari zikir, jalannya dari zikir. Tapi mana hebatnya antara jalan nur Muhammad dengan jalan zikir? Waqtul buyut min abwabiha qasimi amdadik fi ibadik ana madinatul ilim wa aliyun babuha. Lebih cepat memandang nur Muhammad ketimbang daripada zikir. Maka apabila sudah merasap dalam batinnya aku tidak ada yang ada hanya nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kemuliaan orang itu tidak bisa dipadamkan lagi, tambah mulia terus. Kenapa Nabi Adam maka mulia? Karena mengandung di sulbinya adalah Nabi Nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adam dimasukkan ke dalam surga hidup-hidup jika
Rahasianya. Kenapa orang itu menjadi ulama, menjadi idola pada masyarakat? Karena dia memandang bukan dirinya lagi, dipandangnya adalah nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun saya ulangi, mengambil berkat guru kita, guru sakumpul, mulai usia 7 tahun sudah memfanakan nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau sendiri cerita sama kita. Sesuai, Pak, sesuai amaliah orang sesuai, etikat orang sesuai, batin orang sesuai. Mana ada majelis taklim yang sampai bematian? Ada majelis taklim bematian. Majelis taklim kita bematian lah. Majelis taklim kita mengantukan. Nengintugan harat bana membahas-bahas menyalahkan orang guru napa guru napa itu pembinian guru napa nang porno ninta saurang apa karamat apa istimewanya adalah batin memandang musyahadah Nur Muhammad sejak usia berapa. Tuhan ini aja banyak lepas. Ya Allah. Jadi kalau orang tadi sembahyang tidak memandang lagi diri, yang dipandangnya Muhammad, nurnya Rasulullah. Ngalih juga terlalu dalam berbahaya juga membawa masyarakat. Mun masyarakat kada banyak, kada bisa berenang, kada bisa bakunyung, bawa ke dalam-dalam berbahaya. Nang membawa tersalah. Nang membawa bunga, kenapa orang kada bisa bakunyung dicaburakan ke laut? Paham gak? Kakanak dan bertahap. Jadi mengaji tasawuf itu bertahap, jangan langsung mengaji Nur Muhammad. Syariat, tauhid, syariat, kemudian baru tasawuf. Ini langsung mengaji Nur Muhammad. Iya, nang kada puasa bulan Ramadan. Ini buatnya aja Nur Muhammad juga, nang kada puasanya. Hai. Setelah lahir kakak-anak aja dibarin apa ya pemulai? Pisang lah. Nang bahari pisang lah. Pisangnya tuh kan dipisat. Diracak-racak nah, suapakan. Imbah pisang banaik sedikit. Nah kada ada bason-sonan bahari itu kada ada. Apalagi susu sapi begini, mulai lagi halus maisap susu sapi aja. Tuha ya, nah kayak kelakuan kayak sapi itu ya, balingkor aja orang maghrib sembayangan. Kada ada maisap susu mamanya, kada ada. Susu sapi aja yang diisap. Jadi tuha ya, jadi sapi itu. Orang tarawihan lingkor. Orang tarawihan balalatupan. Iya nih tata. Jadi sapi kalau kawan. Di mama api aja sasarah aja sudah, di mama api aja tahu aja pian pada dalam pengasaran babacaan pian tahu aja sudah. Di mama api aja bepala benar guru bakri itu aja memadahkan aku sapi. Mata-mata aku bahari kada disusui mama aja sapi dipadahkan aku. Bisa sapi juga. Iya, nang ujarulun itu kan ada kayak apa aja ganasnya binatang, kada pernah memperkosa manusia, ya Allah tuh. Tapi kalau manusia ganas sama binatang diperkosanya. Sudah kalau dikisahkan, orang bakame, sapi baundur. Orang bakame cur, sapi baundur tak buat, kada salah inya juga. Bungol, kaba kami karas, kebungolnya sakadada mungkin memperkosa sapi. Lawan pulang sapi baundur tuh kada buka, kaba kami bungol bener juga. Itu daripada. Iya nang jero ulun kisahakan tuh nah. Makanya nyaman jero balaki orang alim tuh nyaman. Ilmu pengetahuan dapat, babacaan di rumah hari-hari. Suban minggu babacaan biar kada kasih to kamari lagi mun bibinian ini kada kawa bapiit di rumah karena laki kada ada babacaan di rumah. Mun bini Tuhan guru biar bapiit di rumah, inya sudah babacaan setiap minggu di rumah.
Nah itu makanya tuan guru tuh jadi rebutan. Makanya jadi ulun kan ada nang paling ngalih bener menjawab tuh paling ngalih bener pesapona ngalih bener menjawab. Bibininya tuh datang bungas galong noh bilang hendak 2 jari 3 jari bungas bener orangnya motor nyupir saurang datang han bawa datang ke rumah membawa botol kadan apa kada bawa ucap ulun minta banyu pian. Oh iya itu nang ngalih bener menjawab tahulah. Ayo kadang alih lah menjawab ulun hendak minta banyu pian. Caknya membawa botol kan minta tawarakan ya lah. Ayo dipamaklumi aja sudah orang naloco ini nang itu tapi bina dia anu ya. Iya nah ulun kisahkan bibi ini kasihan hendak bener-bener tuan guru. Cuma nasib kada sampai kada kawai ya. Tapa bini tentara. Maaflah mau ada tentara. Nanaran tentara balaki tentara kasihan ya Allah. Dahanuhan dikirim murang ke Ambon, danu kirim murang ke Aceh, Papua untuk perdamaian. Nang bini ini kada kawa mairingi dan kada boleh umpat juga. Nah, janang bini apa gunanya aku balaki nang kayak ini baik berpisahan aja sudah. Siapa tahu kabul aku talaki tuan guru. Berpisahan. Habis datang idah memohon terus lawan Allah supaya balaki tuan guru kada lawas baparak polisi. Ini minta maaf pulang aku lawan polisi. Nanaran polisi pulanglah dan dipindah-pindah orang ya kalau tak maka nang bini ini kada mau mairingi kada apa jadi kada mau mairingi mama bibinian masih hidup. Dipindah orang jauh jangan bini sudah berpisahan aja kita. Apa gunanya aku balaki laki kasih tu kamarin itu nah manggaga tali narai. Paham jalo manggaga tali teh? Berpisahan tapi tetap berdoa ya Allah siapa tahu karena ada manfaatnya berpisahan nenek. Habis datang idah baparak tuan guru. Dangarakan dahulu keluarganya. Nang naran tuan guru kada kemana-mana pindah kada apa kada gawian sidin kada banyak di kamar aja. Sabulan japian kisahnya pohon sarai nang di halaman tuh mati. Tahu lo pohon sarai bila subuh nang bini ini mandi tukupi tilasan pohon sarai kaina tang hari mandi pulang dipalar sidin aja pulang bila tang hari mandi ambil nang karing tukupi pulang pohon sarai tilasan sabulan ya sarai itu mati kadada karena matahari lagi situ anak belagi tuan guru nyaga hujan kada banyak namun abah guru sakumpul mah gini iba kisah manasbih tarus itu nah sampai taguring-guring pintil susu nang bini diulah tasbih tasarah pian aja anak datang anak ada aku jangan terlalu banyak dikuyai apalagi bulan puasa nenek karena di kalotok kan di jalan kan di motor pohon sarai mati le jar mun kayak ini mengantuk juga sadang mesti ya sudah. Nah, nang kita ambil nih kawakah mempana akan diri kita nih. Pada pengerasaan batin kita hilang. Kita kan ada nang ada hanya Rasulullah dipandang. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfam minal bahri aw rashfam minad diyami. Lengkap dalilnya. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqa an zainil wujud. Kita membaca aja cuma kada paham. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqa an zainil wujud. Apapun yang baik itu adalah Rasulullah nampak pada orang-orang tasawuf.
Apalagi baca salawat begini ay panak lalu. Dada lalu diri kita. Pada hakikatnya Muhammad akan membaca salawat pada diri Muhammad. Ini apik-apik lah. Belinya kada paham paraya. Satu. Kita berada di alam roh. Siapa pimpinan roh kita? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Abdullah maka menjadi idola manusia? Karena Abdullah di sulbinya ada nurnya Rasulullah. Kenapa sebabnya ulama itu menjadi idola bagi masyarakat? Karena batinnya bukan memandang dirinya lagi, yang dipandangnya adalah Rasulullah. Apapun yang dilihatnya Rasulullah. Pohon tidak ada, jakanya kada Rasulullah pohon itu tidak ada. Makhluk yang banyak ini tidak ada, jakanya kada Rasulullah kada ada makhluk ini. Jadi pandang banyak, satu hasil. Mudah-mudahan kawa mengamalkan. Mudah-mudahan kawa mempraktikkan. Amin. Insya Allah lapang pian kalau kita memandang di sana. Tapi kada kawa banyak gawin ini, pas sama rasuk dulu bagaimana. Nya pamulaan tuh rasuk kada kawa bakal karasan. Gamat, rasuk. Nah anu pina anak rasuk pulang. Nah mauknya pian nenek. Minggu akan datang sungsungi sedikit lah. Insya Allah 6:30 mulai. Jadi jam 7 kita mulai babacaan. Jadi jam 7 salah. Jadi jam 6:30 mulai. Jadi kayaknya jam 7 sudah selesai apa? Selesai tahlilannya. Sampai tahlilan selesai. Jadi mulai jam 7 lalu sejam jam 8 turunan. Nang ke kantor, nang mana berdagang, nang mana kesibukan nang lain. Kada mengganggu. 6:30. Jadi mumpian kaya datang 7:30, anak budikan orang jangan sarik ulun tuh. Alam yang kedua adalah alam rahim. Yaitu kita berada di perut mama. Alam pertama di alam roh adalah luas. Masuk ke dalam alam rahim adalah sempit. Kita di dalam perut mama alam rahim. Dari nutfah, mudghah, alaqah, janin, wildan, sabab, kuhul, haram. 7 perjalanan kehidupan kita. Setitis air mani ditakdirkan oleh Allah menjadi kita manusia. Alham, nutfah, mudghah, alaqah, janin. Apa yang kita makan di dalam perut? Darah. Intinya apa? Kalau kita ingat dalam perut, kita hidup kada sombong. Kayak apa aja di dunia ini alimnya tetap dalam perut mama. Kayak apa aja alimnya tetap kita makan darah dalam perut mama. Untuk meredam kesombongan, ingatakan asal kejadian. Kita ulangi. Untuk memotong dan meredam sifat sombong, ingatakan kita dalam perut mama. Setitis air mani. Di mana keluarnya air mani itu? Keluarnya di mana? Ini walaupun pina porno tapi patut dipikirkan. Terserah lawan sampian mentafsirkan, tapi tujuan ulun adalah untuk menghinakan diri kita. Keluarnya Banyuman itu di mana? Di dahi kah? Kalau pang di tempat yang mulia di dahi kada. Di mana? Otoh longor. Iya nang kakanak nang lucu umur 5 tahun. Mak, jangan koitan apa? Ulun ja waktu dalam parutian tu ja asa karasaan ada nang maludahi. Ujan nang koitan maok bandanane maludahi napa maludahi? Mana ada orang maludahi di parut ikam ke kepala. Paling-paling abah hikam, ujan nang koitan dia. Lain mah aja. Abah aja berambut. Nah maludahi ulun tu ja kada sing rambutan. Makanya harap badal itu litus ujan. Makanya liurnya likat. Jangan kuitan otolongor kalau ya.
Ada maksud ulun tuh hinanya kita dalam perut. Imbah lahir, rambut keriting, mata galak, hidung mancung, warna kulit putih kuning, alim, agak putungan, aku paharatnya, bungol. Tuh asalnya apa? Asalnya di mana keluarnya? Masuknya Banyumani di mana? Batahannya Banyumani di mana? Keluarnya di mana? Keluarnya di mana? Keluarnya di mana? Ada kalau kisah bidan nang laki ongot dihiga nang bini bali sarah nak beranak dikajuti oleh bidan, tarik ya bidan, tarik nang laki ini narar menarik lah, nah mancap mahahal ke dalam ganangan rambut nang bini, rambut nang anak, sakalinya rambut umanya. Tuh karena bulik nih, donarana ingat. Lihat hinanya kita Pak, lalu sugih, lalu bapangkat, lalu alim, lalu keturunan hebat, lalu bungas, agaklah ingatakan asal kejadian. Dua alam, alam roh, alam rahim. Itu kada panjang kita sahnya, nang panjang bandar kayaknya nang tiga akan datang, yaitu alam dunia dan lagi alam kubur dan alam kiamat. Itu naman 2-3 tahunan pembicaraan. Cukup sampai di sini dulu pertemuan kita. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul i'tikaf di masjid, dosa dan kesalahan kita, dosa dan kesalahan mama abah kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Seluruh kegiatan kita diterimanya, segala hajat dan permintaan kita dikabulkannya. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.